može vse zrihtati. Ja, spudite, ne veš li? Da tam ne klepajo. Ne klepajo, peste jih. Treba pljuniti tu, ne? A, pljun. Puši češ ti kaj po toj strani. Ja, puši. Uj je dober. Ja, dva so v Ojstra, je v redu, zdaj ima še na Brusli. Ali zdaj na Brusla? Daj mi le svoj no. Na Brušec? Ja, na Brusli, ja. Zdaj vstanka. Z ene strani in z druge. Ja, pljuni. Dobro, je sam da se bruši. Ne, to je čujem. Ne, ne važno. A, to prosto da ti prevesno. Pazite prste, ampak kad sam prste odredio. Tu se ne vajamo še tega. Zlata se stavi. Pa pol 4, veste? Ne, šer. Ja. Bomo dali drugi. Dobar dan, ko ste pridne. Dobar dan. Ste prišli zgodaj. Ja, ljudi srečo. Bog dej. Lepo žito, ne? Lepo žito, ja. Pa kaj so vam odlogovali otroci, ste prišli tako kasno. Treba zjutraj se da išče dan. Nekaj je bilo, nekaj za bregom, da ste tako kasno. Ja se kreha. Kaj jutra potrebna boljše. Kje ste se pokazali, ne? Rana ura, zlata ura. 4 minute izgubljene se ne vrne več nobena. Dajmo. Ja se kreha. Ste prišla ta zadnja in boste preganjala. Ja, je treba, kaj se njure. Kje pa sem letivencu zdaj? Mlatinnico imamo zdaj, potiva. Taka urejena, zato ko zdaj je bil dež in je se žito mokro. Ne gre zrnje ven, ker ga je tudi malo oparlo, teronospad in zdaj treba potakati, da se fajn posuši. Zdaj veste, da pazimo za vsako zrno, da ne bo otroci lačni. Ne se mi zdi, da znamo na ven. Kako dobro. Če ste se vi?
Ja, tudi jaz sem se prišel pogledati, da bi se dvije kaj. Gospa, samo malo prosim. За жениться. Вон на свете большая картина. Hvala. Hvala. Ja sam Srb drugi. Za njih se ne smeje čakati. Dober, vidim. Hvala. Neka rija. Ja, je mokro. Je mokro, veste, pa Je voljna slama, gradova. Ne, je mokra njiva. Njiva je mokra. Ja, seveda je pa rusirati. Mora biti rep, ni repa, draga moja, ni nič. Je revščina brez repa. Ja, ne bomo prišli do noči na koncu. A, bomo. Ni za obupat. Mora biti miri dobre volje in delo naprej. Veseljem, z užitkom in zvečer pokažeš, kaj si naredil. Vse to pa tekiraš, poti si samo živcem in ne pokažeš nič, si samo jezo. Kaj so vzele? Ja, res je. Eko. Gremo, teče kri. Se vidi. Hitro pa Gremo, rešili. zavezati. Hitro pa rešili. Kje je Rman? Rman se stavča. Ja, kako robite? En košček mi dajte, no. Ja, imam praviti, kaj sem bolj nervozna. Ja, res ste polno urezala, no, se bomo naredila na pol. Ne. Bo dobro? Bo. No, tako. Bomo zavili tako po brčinsko, se zavija pavc noter. A ja, vašem moje ni pavci primljeni. Ja, meni je primljil pavc spredaj. Vidite, še krije gor. Tako. In včasih smo tu prerezali. Pa ne bom jaz zdaj. Aj, Ben dobro, ali... kaj pomagamo? Ne, bo šlo. Bo. Beh, mala recimo alla franska. Ma veste, jaz vam mi dala ime, ker Marija pomaga nam. Ne? Marija dedica, nebeška kraljica. Če vam povem, je mokra zemlja. A kaj so šli te moščine, veja, nek zabrusiti? Čuhaja jajca še. A, tako? Jajca prtiči. Prtički so jajca. Oprostite. Ja. Ma jaz sem mislila, da se hrnete. Budeš, hete, ženke. Naj pada na svoje. Naj kar pada. Jezik pada, cele dni više, ne stoloti ne zašti. Silna maha luže, 3. Menjat, tu snutar. Jaz kurva, ma daj nam tlo. Kjega menjati? Ma daj nam tlo. Sretno Bog ti žene. Ja. Kako je? Dobro, da si prišla. Kaj žejme, kaj Seveda. Boste malo popile zdaj? Ja. Kar pripravi. Ja. A, jaz sem lačna grem. Jaz moram koncu snot. Se sem ga hlaža se pije.
Na zdravje! Ja, ja, dovazam nedeljo, do sobote. A ne vem, kaj nila reči, jaz se pa težjam. Jaz sem nedelj, veš, kar postajta za nedelj, da kar sama požanjem in povežem. Ja, do vas, zadnje sem za spomeniki. Dajmo žene, moži pridite marendat. Sam za ženske. Kaj ste vi? Je horko, da se nabere stapilu. Ja? Ja, marenda. Ja, gospa. Udje se kafe. Buona karoštija, vidite. Bog vam paluje, ko ste prinesli tako fina marenda, tu ni vsak dan. Pa ide, da se ne raztapije horko. Ja, no, vem. Ni sam poslušaj. Treba piti čašet. Nema lačno umrli, je res. Treba piti čašet. Ja, dobro. Tu še se ne zgodi požret. Zdaj bi pašali pežoleti vrli, ne? Jaz si imam da ima nabrane za skupaj. Ja, če bi vedel, da bi jaz kar vsak dan. Vsak dan. Jesi ima da maknete? Pa boš videli na kolena, Tona? Vidi kako boš to boljše. Ja, ali pravite, da vidi jaz kako gre. Da bom tudi jaz tako. Kaj ste obrniti nazaj? Ja. Tako, Pravi prakso. tako, no. Pole pridejo se stati, tu je tako pa pobira klasje. Ne vem, no. Mi smo dje. Tako naj bi se želo, vsaj prnas deti, ne vem. Možda kresni Vidite, kako smo mi, edino tiste vrsti smo mi delali pote, ko smo pripeljali za Lunco. Tiste Uval se je hitro zrasel. Ko ima dosti zlatjo. Dekli smo se donesli, da je dekla žela za seme. Ja, no. In tu moraš naprej popraviti. Kdo je tega zvezda? Leva. Treba na noji vrti to Ti si slušare. Ja. Sen se razvezal za prav. Pride se premalo stisne pa je. Da vježi strasni. A? Da vježi strasni puti. A, ja. Vidi, tu se ne more odvezati, zna. Tu je celo, vidiš ti tako. Ne vlep klasni. Požet cel snop, ne staviti po čuk. Tiste bomo dali ljeptoni in te. Daj, ko se hrani tako na duho jame, da se je želo Te pesti. še velike bomo dali tole. Vrna se ne. 10, 2, 4, Vrna se ne. 6, 8, Daj, ko se hrani tako na nogu, ne? Ja, vidno, še sve pa kaj. Ja, nema, bomo dali tja. Pride tu, je treba tako. Ja, no. Srp morajo odrezati in nič koreniti. Na sam ga je mokro slončka. Ne, tu še ne mokro. Srp morajo odrezati. Ja. In
Не Ксения. На серці дей. Халю. Боже тут. Як тобі не дане? Не може вийти таку куту, не? Dajte Rosano slikat. Rosano, pedi vas z avta. Daj, Ala. Daj se boš tako slikala. Ja. Lani so teli kaučića slikati na una od kabeta. Ala, vi me vas je nazaj tako. Pa vejže. Niso ti si slikati. Evo močina vrne, lesne. Da bi svoj kašem ne župnik da bo. Bori, ko se žiza, kada se kašem treba. In mora vesti tako Hvala bolj, te ne? slikati. Kaučića zlokova. Ne goru. Slikati. Pa skriv, dajte. Pa pošel žiza, kada kašem treba, kada imaš tušo. Pa ne na tega pa praviš, ali ti si to stisne od tega. O, ja dobro znam. Pa ste vse poštempljali, da bo. Tako trko na njivi si je bilo treba pogledati, kako je. Da se ne izmanjče, da se plaza se ne izvede, ne? Zmeraj tako je bilo treba in pogledati. Vsak glas je bil atmosfer. Sve slikala na stavu, kad smo gledali. A, bem. Te tu vidim tako in pa še anga takrej, in bo da 4. Gdje ti je ta firme? Vidite, to je takrej. Tako, vidiš. Samo naredimo malo srve. Takrej, visi dole, unikom. Ja, kapaka. Ja, se je zvratjala, ne? Je šla zmeraj skrb, tako je šla bolj položno, ne? Tako je šla. Tako da na plase smo zmeraj ahtali, smo jih pa tudi obrnili, tudi dol plase. Tudi dol plase smo obrnili. Tudi dol. Ti se peste tam? Treba sem bilo nazaj. Valkuli treba jeti, ja. Je zmeraj gor, pa pase smo šli. Ja, ma premalci se reče. Kaj? Je premalo za vonko. No spati tam dente, tista majhne. Ala, meni firtak, jaz moram jeti, bo prišel sin, da bo. Na, firta, na.